Tele. Lele apa ini sih ngomongnya yang salah? Gua jadi yang salahin, lu yang ngomong yang salah. Kenapa jadi ngerepotin? Pak RT, Pak RT, Pak RT sini aja. Apa? Pak RT pokoknya sekarang beresin ini semuanya. Maaf, Pak. Maklum dia memang begitu. Aduh. Curiga nih perasaan gua nggak enak, Rin. Curiga sama siapa lagi? Nyonya pantas awak yang nggak bisa gemuk. Nyonya pikirannya bangkil juga sih. Ngaco aja. Udah disuruh ke pasar curiga lagi. Enggak, sekarang coba lu pikir deh. Enggak sari-sarinya kan juragan gitu sama gue. Gue disuruh pergi, katanya sampai sore boleh pulangnya gitu. Oh terus iya. Suruh dianterin lu lagi. Coba deh lu pikir. Biasanya saya di dapur sampai berjamuran nggak dikasih ke pasar. Nah. Sekarang sama nyonya ngikut. Nah. Berdua lagi. Nah. Rasanya ada apa-apa di rumah nyonya nah, nih. Itu yang gue mau tanya sama lu, yang gue mau ngomong sama lu. Sekarang jadi kagak kita begini? Itu yang gue mau mikir ya. Jadi apa enggak ya? Ya terserah nyonya mau jadi nyok, mau pulang lagi ayo. Nggak apa-apa sama yang penting persenannya aja tandai pulang dari pasar. Ah, lu tuh. Gini-gini Darin. Hah? Sekarang kita balik lagi. Hah? Kita intipin ada apa di rumah itu. Setuju? Ya. Setuju. Bener ya? Sip. Yuk, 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 yuk. Ya, Diam, diam. Diam, diam. Mang, Bang Amin pakaian ini dong, biar kayak Belanda. Gak ada kan makan pakai ginian. Ayo dong, kita mau punya anak. Punya anak susah amat sih. Mesti sabar dong. Dari Depok. Bener dong. Sakit dong. Gue udah masakin, gue udah bagus. Ntar gue bilangin Bang Dirman. Jangan diam. Keras. Terkecekek nih. Jangan gerak. Jangan bergerak. Mau kemana lari ketangkap basah lo. Nyuruh-nyuruh. Nih, Bu. Oh, makanya. Ini apa-apaan? Job-jobin orang. Diem-diem jangan ribut-ribut. Nih kepentingan kita berdua. Kepentingan-kepentingan. Tadi gua diusir-usir. Ngapain abang nyuruh ayo pergi ke pasar lah apa-apa abang sendiriin. Oh ini. Katanya tadi badannya nggak enak lah, lagi deg-degan lah. Oh rupanya deg-degan janjian ini nih, tukang ganggu laki orang sekarang ya. Ini ya nimpalin aja sih. Apa? Udah numpang di rumah gue, sekarang laki gue juga lu pakai. Enak numpang. Tenang. Masih ada 6 bulan lagi. Pamer sebentar, Amir. Lu jangan bercanda. Jangan bercanda. Apaan emang itu? Nggak, terangin nih, kenapa nih begini? Ngapain? Dia aja nggak pernah disuap-suapin. Ini begini, dia kan lagi ngidam. Ntar katanya kalau abang nyuapin dia, ya yang ngidam. Kita punya anak ntar. Ah, nonsen itu, pura-pura aja. Benar. Bener apa? Pamir. Setiap hari ada keributan, ada aja. Jangan marah dulu, denger dulu. Buat masa kalau abang nyeleweng, muka Yayan begini, yang diselewengin begini. Bukan. Ini lagi begini, suapin. Apa ayahnya nggak pernah disuap-suapin? Kok dia disuap-suapin? Oh, mau disuapin? Nggak mau, nggak mau. Waalaikumsalam. Waduh. Pak RT, lihat nih kelakuan suami ayah. Waduh, kok makan-makan nggak ngundang-ngundang. Gimana sih? Ada-ada aja lagi. Segala undang-undang yang mau pesta. Saya dari kantor begitu saya lagi rapat lihat Malia Manirin datang, akhirnya saya merasa nggak enak. Kalau gitu mau marahin saya. Au. Saya minta diselesain. Pokoknya suami saya sekarang udah nyeleweng sama dia. Biarlah nggak usah repot-repot, udah kenyang saya. Balik, tenangin sama dia. Ini begini. Begini Pak RT begini diam. Dia ngidam. Iya. Si Kuro datang ke rumah, katanya dia pengen makan bareng sama Aye. Dipaksain kalau Aye suapin dia, Aye makan bareng sama dia, ya yang ngidam kan kita pengen punya anak. Begitu Pak RT. Pamir. Saya kira ucapan Pak Amir selalu berlele-lele itu. Enggak usah. Berlele-lele. Apa lele? Bertele-tele. Lele apa ini sih ngomongnya salah? Kalau gue jadi yang salahin, lu yang ngomong yang salah. Kenapa jadi ngerepotin? Pak RT, Pak RT sini aja. Apa? Pak RT pokoknya sekarang beresin ini semuanya. Maaf, Pak. Maklum dia memang begitu. Aduh. Ini gimana nih urusannya gimana? Lu sih udah senang kalau udah ribut begini daripada sepi-sepi. Tapi ibu caranya jangan begini. Ini kan ada orang suaminya. Ada. Ada istrinya. Habis gue diganggu terus sih. Sama diganggu. Emang lu ngomong salah terus, Pak RT. Coba terangin yang benar sampai gua ngerti, sampai gua bisa terima. Pak RT, berarti sih nggak ada perbuatan maksiat di sini. Siapa nih yang Ada. kasih tau? Yang nyuruh gini tuh siapa? Itu terserah ini Mali. Ngomong apa aja belum tahu aku. Memang begitu orang ada darah tinggi. Irin, Irin, ini gimana nih? Lah bagaimana ngaturnya nyonya Om ini? Mali, Ya, Pak. begini. Jadi ini nggak ada maksud apa-apa. Gue kan lo tahu belum punya anak. Saya paham ya Pak, Pak Amir bicara tuh saya paham, tapi bukti dengan nyata. Apa? Apa yang Pak Amir laksanakan ini? Iya. Ini kan kalau di sini gado-gado. Nah, contohnya nih, saya ambil bukti. Gimana jadinya? Waduh, pedes banget, aduh. Pedes banget, pedes banget. Disuruh ngatur, bukan suruh jajalin segala gado-gado. Jangan pada bercanda semuanya. Terangin. Sama nggak bercanda, Bu, kepedesan, Bu. Nah. Segala kepedesan, segala apa. Mali, gua panggil lo sama Pak RT untuk beresin semuanya, untuk nerangin ke gue. Laki gue sekarang gimana? Orang dia pengen punya anak. Ya emang gue juga pengen punya anak, tapi bukan sama lo. Itu syaratnya. Syarat apa? Syaratnya kalau pengen punya anak, kalau nyuapin orang ngidam. Gitu. Ah, lo aja lagi. Enak aja lo. Gue aja gua nggak pernah disuapin. Segala syarat lagi. Yayan jangan cemburu. Bukan cemburu, bukan cemburu. Bukan. Lagian siapa yang bawa mak? Masa gue pengen dapat apa kayaknya cakep Ngapain? lo. Tadi saya diusir-usir, sekarang nyuapin dia. Lagian siapa yang bawa? Ini gimana RT? Ketawa. Ketawa. Saya senang sekali, Pak. Kenapa? Saya senang sekali. Antara tetangga sama tetangga akrab. Gila. Yang mana akrab, Pak? Yang mana akrab? Orang lagi ngisi akrab. Ini lagi berantem. Orang berantem. Gua lagi berantem, lagi darah tinggi gua naik. Gua Memang nyakrab. saya jadi RT bisa mengatur. Benar. Gua ini lagi marah. Pak RT, Gua doyan. punya laki ada yang Doyan. belain dah. Doyan. Ikan. Ah. Ikan. Gua ini lagi marah, bukannya mau ketawa. Gua marah lagi. Tenang, Bu, tenang. Ini diselesaikan. Cuma saya mau cari titiknya. Nah, titiknya di mana? Koma terus dari tadi. Titiknya titik apa? Titik temu gitu dong. Ya, saya nggak ketemu. Nggak ketemu. Udah deh, jangan ikut ngomong, nggak tahu masalahnya. Sekarang bercanda yang benar, yang benar. Apa itu? Jangan segala macam-macam yang dipinta. Mau minta apa sih? Gua nggak ngomong apa-apa. RT, dia nggak minta apa-apa. Cuman dia nih punya anak. Iya, lagi bunting. Dia anaknya lagi banyak. ngidam. Lagi bunting, Begitu. saratin. Kalau pengen punya anak apa bininya pengen punya Ngidam, anak, saratin. gitu Nyuapin maksudnya. saya begitu Ya, kata Gini, dukun. Bu, ngomong sama Bapak RT jadi kerang gitu harus diperagain. Nih, dengerin. Nih. Nih, dengerin. Nah. Kok ngomongnya nggak suaranya? Begini, maksudnya dia lagi bunting. Kelihatannya ibu nih bikin lama nih bikin. Waalaikumsalam. Wah, ini kurang gimana, Pak? Lu Ini tenang, tenang. Apa? Apa? Sana lo. Begini, Begini apa? Bilangin dong. Begini apa? Begini apa? ini sebetulnya nggak ada rencana apa-apa. Oleh karena apa? Lu bilangin dong. Bu Eti lagi ngidam kepengen makan bersama sama Tuan Amir. Oh, jadi ini masalahnya. Gitu.